Sinerissami ilinniartut misilitseqattaaleruttorput. Isiginnaagassiaq Angakkussaq Canadami aamma takuteqqammerneqarpoq. Aasartorsuanngormat Qasigiannguani Arsumilu unnia saliisoqartussanngortoq. Imaani sillimaniarneq unnuk manna aamma sammingaatsiassavarput. Aamma meeqqat volleyballtimik Pinsimi timersortinneqarnerannit sammisaqassalluta. Pulaartugullu siulliit aajuku Ali Bauer Kreutzmann aamma Elna Heilmann tamassa. Qujanaq. Ali Bauer, Pinsikkunni volleyballtimik timersortitsinersi qanoq soqutigineqartigiva? Soqutigineqaraluppoq pingaartumik Facebookikkut. Taava Qasigiannguarmiut, Ilulissarmiut, Maniitsormiut, Kangaamiormiut Nuummiullu peqataallutik maani aamma isertoqaraluppoq. Torrak. Elna, meeqqat inuusuttuaqqallu peqataatinnissaat qanoq pingaaruteqartigaa? Pingaaruteqartorujussuupput volleyballimi ingerlatitsiinnarnissaq qulakkiissagutsigu tassa meeqqat inuusuttuaqqallu aallunnissaat pisariaqarput, taava taamaattoq unammiuaartillugit naapisillugit kajungilirsillugit. Torrak. Pulaartugut uterfigiumaarpagut, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aasariartornerani ilinniartoqarfinni ilisarnaatit ilagaat misilitsittaqattaarnerit. Tassani ilinniarnerup naammassiartornerani aqqusaagassat kingulliit ilaat. Tassunga atatillugu GUS Aasianni rektori Dorthe Siegstad attaveqarfigaarput. Hallo, Dorthe. Hallo. Dorthe, ulapingaatsiarpusi? Suu, ulapippugut sulisullu ilinniartitsisut atuartullu. Ilissi ilinniartitsisut ulapputiginerugunarpisigit? Ukua ilinniartitsisut ulapputigineruaat ulluni makkunani misilitsitsinernik suliaqarput, taavalu aamma imaattoq årsprøvit ingerlappaat. Taava sulisut allat sapaatip akunnera tulliani allagartartaartitsinissamut piareersarput, taavalu ulluinnarni suliassat saniatigut ingerlallugit. Ilinniartummi qanoq ulapitsigippat? Tassa misilitsiffissaa ukioq manna misilitsinneq immaqa imatut oqaatigalugu sivikinnerugami, taamaattumik misilitsinnerit akulikinneruput, taava misilitsereeraangamik misilitsinnerminni tulliani, misilitsiffissap tulliani piareersarput, ukualu 1. G, 2. G-llu aamma årsprøveqattaarput saniatigut misilitsivinnissaminut sungiusarlutik. Taava misilitseqattaarnerit ingerlareermata qanoq ingerlasoqarpa? Tassa ukiummi ukiumut allaaneruallaartanngilaq, piareersareeraangamik naammaginartumik angusaqarnertik immaqaluunniit pakatsinertik aamma tamaasa inisseqartittarpaat. Ja. Ilinniarnertuunngortoq siulleq qaqugu nasartaassava? 13-ianni siulliit nasartaassapput ulloq taanna, taavalu aqaguani aamma 14-ianni. 16-ianni allagartartaartitsissuugut. Ilinniartitsisut 30-upput, ilinniartullu maani 200 missaanniillutik. Dorthe, ukiut sisamat rektoriuvutit, kisianni ukiut katillugit 26 sulivutit. Ilinniartuutigisartakkasi maannamut qanoq aalaakkaatigipput? Tassa amerleriarujussuarnikuupput, kisianni aamma ukiumi ukiumut assigiinngitsunik pissuteqarlutik ilai unerartarput, taavalu ukiumi ukiumut assigiinngillat, amerlanerpaarfiani 400 sinnerlunga ilinniartuuteqarnikuuvugut. Kisianni ikinnerpaaffiminiittarput 200 missaani. Taakkua ilinniartut maannamut ilinniartuusut 200 missaanniittut suminngaanneersuuppat? Tassa ilinniakkat sammiviit tallimat Avanersuarminngaanniit kujammut attut tikillugu aggerfeqarput, kisianni ilinniakkat sammiviit marluk ukiuni marlunni ilinniarnertuunngorniarfik taavalu GUXP taakkua nuna tamakkerlugu aggersuupput. Tassa aamma pingaartumik GUX-ertut naammassiartortillugit nasertaartoqartillugu ilinniartunut ilaqutaasut aamma quttasertarsimassapput. Arlaannik puiunaatsorsinikuuit? Ja, attavipput, neriuppunga tusaasinnaagaatigut Dorthe massakkut attaveqarniarnerput. Ja, ajunngilaq. Maanngaanniillu Dorthe Siegstadimut qujavugut unnuk manna peqataasinnaammata, aamma neriuppugut misilitseqattaartussat iluatsitsilluarumaartut. Ja, tassa massakkut timersornermut saassaagut. Aajukulu aamma pulaartukka. Meeqqat inuusuttuaqqallu volleyballimik sammisaqartinneqarnerat Kids Volley pinsimi Nuummi pivoq. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffianni KVK-mi siulittaasoq Ali Bach Kreutzmann aamma Elna Heilmann aamma sungiusaasuunnguatsiarputit ilaa. Yes. Tamanna massakkut tamanna pillugu eqqartuissuugut. Ali Bach, ukua Kids Volley sunarpiaasoq-una nassuialaarsinnaaviuk? Kids Volley Europami, qanoq, piviusunga qanoruna, pilersikkiartuaarneqarpoq 2000-ikkut aallartilaarnerani piorsarneqarlunilu. Taava Danmarkimi aamma tigulluarsimavaat, atulerlugulu Danmarkimi 2000 aallartissimalernerani aamma naleqqussarpaat imminnut. Taava uagut taanna aallaavigalugu ingerlatsilernikuuvugut 2010 missaani, taavalu 2013-imi GM-erni siulleq ingerlanneqarnikuuvoq Kids Volleymi. Tassa Europaminngaanniit badmintonbane atorlugu piviusunngortikkiartuaarneqarsimavoq ineriartortillugu. Taanna assorujussuaq iluarpoq meeqqanut mikisunut. Taamaalillutik inersimasut baani angivallaartoq, immaqa taama oqarani ajunnginneruvoq. Taava tassa mikisumi baanimi meeraallutik aallartissinnaanera taamatut assut iluarpoq. Uku tassa nalinginnaasumik volleyballimik qassutit arsap qulaatassai portungaatsiartarput. Uku meeqqat inuusuttuaqqallu qanoq unammillerfilerpisigit, qanoq tassami. Unammiffissalerpisigit utoqqatserpunga. Aap, tassa aamma taakku aalajangersimasuupput nitsit portussusai. Apeqqutaalluni meeqqat qanoq tassami ukioqarnersut. U12-inik taagukkagut taakku 1,95-iuvoq, taava U14-inik taagukkagut 2 meteriulluni. Taavalu U16-it aasap ingerlanerani taakkua unammiuaassapput, taakku 2 meter 15-iuvoq. Aamma apeqqutaavoq nukappiaraanni arsiaraanersorlu. Aamma levelinik taagorpaat aamma, soorlu U12-it arsaq ingerlanneqarnerani, illuatungaani saaverneqarnerani siullermik volleyballimiussaaq, volleyballimik attuinermi ingerlanneqassaaq. Kisianni aappassaani tiguneqassaaq. Taava tullia pingajussaanernissaa nalunneqaruni aamma volleyballimiussaaq. Taakkua aalajangersimasut kisianni U14-inik tigoqqusaanngilaq. Tigunagu nalinginnaasut tukanneq ingerlanneqartarpoq. Tassa meeqqani inuusuttuaqqanillu aamma aallartinneq aamma taanna isumaqarsimassooq. Tassa taanna isumalerujussuuvoq, mikinerminninngaanniit aallartinnera assut isumaqarpoq. Massakkut inersimasut sungiusarput, landsholdit, taakkua arlalippassuit Kids Volleymi ingerlatsinikuupput assullu pikkoriffigalugu. Inersimasuliilernikuupput aamma massakkut takusinnaavagut neriunaatilippassuusut qujanartumik. Aamma taamaammat pingaaruteqarpoq aallartiaalaarnersorlu aamma timersuutit allat taamaattartut. Ilna, illit sungiusaasuugavit taamatut aallartittoqarnerani suut maluginiarpigit? Soorlu Ali Bach eqqaagaa landsholdertaqarpugut massakkut taamanikkut Kids Volley piuleqqaarmat aallartinnikut. Taava maluginiarpara soorlu teknikki, taavalu volleyballimik periutsit assigiinngitsut piginnaaneqarfigersuaalereertaraat inuusuttuaraanngornerminni. Taavalu arsaq aqussinnaallugu imaattoq. psykiskimik qanoq eqqarsartaatsikkut ila, taanna unammineq piusartorujussuugami taamaammat taakku assigiinngitsut periutsit iserfigiartuaalereerlugit pisaramikkit taanna malugusunnartorujussuuvoq. Kisianni meeqqat taanna nuannisarnissaq pingaartinneruarput meeqqanik uku U12-it tassa taakku nukarliit, quliniit 12-inik ukioqalertussat tassani. Nuannisarnissaa taanna pingaartittarparput. Ali Paara, peqatigiiffinni una PENSikkunni pisoq eqqarsaatigalugu peqatigiiffinni qanoq soqutigineqartigiva? Tassa Qasigiannguarmiut, Ilulissarmiut, Maniitsormiut, Kangaamiormiut, Nuummiullu peqataapput. Nuummiut ikinneruinnarlutik, sinerissami aamma aallartikkusuttoqarpoq, tusaamagu klubbimi allami aallartitserusuttoqarpoq, neriuppugut tassa amerliartorumaartut, inuusuttuaqqat ingerlanneqartalermata 90-ikkunni amerlasoorujussuunikuupput, inersimasut paania atorlugu. Taakkua angoqqissinnaagaanni qanoq nuannertigissagaluarneq. Assersuutigalugu ilissi ukiut 30 matuma siorna volleyballertarneq aalluttorujussuuarsi. Maannamut volleyballertarnerup soqutigineqarnera nalilissagussiuk qanoq inissisimava? Uanga nalilissagukku taamanikkut 80-ikkut, 90-ikkut ingerlaneranni amerlasoorujussuit soqutiginnipput. Aamma klubbi, imaluunniit illoqarfiit peqataasartut amerlasoorujussuugamik arnat angutillu. Imatut inuusuttunik ingerlasoqarpiarani aallaqqaataani, kisianni inuusuttunik kiartuaarluni 90-it aallartinnerani. Taanna inuusuttut kiimmerfigilernikuuaat 92-imi. Massakkumut naleqqiukkaanni unammilligassat arlalissuupput, aamma nalunngilara timersuutit allat unammilleqqagaat, assigiinngitsut sammisassat, elektroniskimut tunngasut. Tamakku unammilligassarujussuartut isikkoqaramik ukiuni makkunani. Taakkua nalunngilagut aamma timersuutit allat taakku unammilleraat aamma uagut kattuffimminngaanniit ajornartorsiutigisatta ilagigamikku peqatigiiffinni sulerusuttunik amigaateqarnerput. Aamma sungiusaarusuttunik kajumissaarisaqaagut kisianni pissarsianiarneq ajornakusooqaaq. Neriuppunga sunulluunniit timersuutinut sunngiffimmi sammisaqarnernut inersimasut aamma akisussaaffimmi tigusilaarsinnaajumaartut. Taava kattuffimminngaanniit uku PENSimi pisut ataatsimut isigalugu qanoq nalilersinnaaviuk? Uanga ajunngitsutut nalilersinnaavara, siornatigumut ikinnerulaaraluarput kisianni neriunaateqarput amerliartoqqilernissaat. Siornatigut AVI amerlanerujussuarnut peqataatitaqartut ilaat ikinnerulaartut. Massakkut paarlangalaarput I-69 Ilulissaninngaanniit amerlanerujussuupput. Allat ikinnerulaarlutik. Neriuppunga aamma illoqarfiit aamma taamaaliumaartut allat amerlanerulaartunngortarlutik. Tassa pingaarnerpaajuvoq meeqqat nuannaartinnissaat aammalu misigisaqartinnissaat, unaannaannginnami aamma GM-erneq aamma alliartornermini Arctic Winter Games aamma Arla Gamesit allanulluunniit unammiartornerit, inersimasunngornermi inuusuttuaraanermilu taakku aamma pilerisaarutaasinnaammat. Naggataatigut Elna illit uku meeqqat eqqarsaatigalugit, immaqa aamma angajoqqaat meeqqallu, arlaatigut qanoq kaammattuerusuppat? Tassa uanga angajoqqaakka kaammattorujussuusinnaavakka imaat. Meeqqat soorlu kajuminngitsutut, ilaanni timersornermut kajuminngitsutut, immaqa qisuariartarput pissuseqartarsinnaallutillu angajoqqaaminnut. Kisianni soorlu angajoqqaatut meeqqat kaammattorlugit peqatigalugit, hallimeeqatigalugit, isertinniarsaralugit timersornermut. Taamatut isertinneqaraangamik taava tassa isivittaramik, qanoq angajoqqaatut tunuariartuaalersinnaalluni ilaa. Taamaammat kissaatiginarpoq angajoqqaat meeqqaminnik kaammattuillutik peqatigalugit hallimut imaluunniit timersorneq suugaluartorluunniit peqatiginissaannut aqqutissiuusseqataappata qujanarnerpaassaaq taanna. Ja, pissanganaq. Elna Heilmann, Ali Bahr Kreutzmann, qujanaq unnuk manna pulaartuusinnaagassi. Illillu. Maannalu isiginnaartitsinerup silarsuaanut saassaagut, tassa isiginnaagassiaq Angakkussaq Canadami Torontomi Nunatta Isiginnaartitsiarfiani ilinniartuniit takutinneqaqqammerpoq. Taama tikilluaritsi. Taamaallaat imissassinnik tunineqarpusi. Tassa Nunatta Isiginnaartitsiarfiani ilinniartitsisoq. Taavalu ilitsersuisumut ikiorti Najattaajaraq Joelsen. Taavalu aamma isiginnaartitsiartunngorniat Dina Fisker Sandgreen aamma Mille Maria Petersen. Tamassa. Qujanaq. Soorlu palersimannguatsiartusi angalanikuugassi. Kiassiorsimannguatsiarpusi Canadami. Assut. Aamma isikkorippusi. Isiginnaagassiaq Angakkussaq Canadami Torontomi takutikkiartoqqammerparsi. Misigisaqangaatsiarsimassuusi? Ja, aatsaavissuaq ilinniartut siullerpaamik nunatta avataani takutitsiartorput. Pissarsiaqarnartorujuuvoq. Ja, nuannisarsuarpugut. Aatsaat ilissi aamma tikippisiuk? Suu. Ja. Ilinniartut pingasuulluta siullerpaamik aatsaat Canada tikipparput. Alutornarsuarpoq. Tupinnartoqarsimassuarmi aamma. Ilisarnartoqarluni immaqa uagutsituusi asuki. Naggueqatinnga tassa ilisarnarsuartarput. Taavalu nunap inoqqaavi aamma kulturikkut qanissuartarluta. Torrak. Tassa kalaallisut oqaatsigut atorlugit naak isiginnaartitsiaq kalaallisut paasinnaanngikkaluartoq isiginnaagassiaq takutipparsi. Takutinnerani isiginnaartut qanoq tiguaat? Qanoq qisuariaatai allaanerusarput soorlu huumoriat soorlu allaanerulluni kalaallit uagut illarnerisavut Canadamiut immaqa illarnerinngikkaat. Sukkut tamaana illariallattaasarput kisianni. Illimmi arlaannik maluginiarpa? Ja, una aamma timikkut takutitsinerujuugami. Taava qanoq kalaallisulluunniit oqalussinnaanngikkaluartut paasisinnaavaat immaqa amerlanerpaat suna pineqarnersoq. Taava isiginnaartitsigassi qanoq tiguarniarsarisimavisi, soorlu oqarpusi illarnarisinnaasagut taakku illarnarinngikkaat, kisianni soorlu timersoq atorlugu isiginnaartitsigassi arlaatigut immaqa aamma alutorisimassuaat. Imaat, inuttat ilaat quiangisorujuusarpaat taanna, immaqa tamani ilisarineqarsinnaagami soorlu quisuaannartoq tamakkua illaatigisarpaat. Taavalu aamma kiinakkut oqalunnerit timi atorlugu taava isiginnaartut amerlanerit paasisarpaat susoqarnersoq. Kisianni aamma kalaaleqatigut aamma isiginnaarput taakani najugallit, naggueqatigullu aamma isiginnaariarsimallutik. Okay. Taava paasisaqangaatsiarsimapput. Taava takutitsereerassi qanoq naggataata qanoq misigivisi? Ulloq siulleq kiagussuarsuarpugut, kiassuarami taavalu qanoq atisaqartorujuulluta. Aasarsuup ataani. Taava kisianni nuunnisarsuarpugut. Qanoq isiginnaartitsereeraangatta ilai naapikkusuttarpaatigut alutoraluta. Ja. Aatsaat soorlu ilai kalaallinik naapitsinikuunngitsut soorlu. Taama takutitsisussanngorlusi ilissitullu suliaqartut, soorlu illit ilitsersuisumik ikiortaavutit. Arlaatigut aamma immersoqatigiippisi? Ulapingaatsiarami uani festivaliugami taava kikkut tamarmik ulapissuarlutik. Taava kisianni uanga nammineerlunga ilikkagaqarpunga soorlu nunamut allamut suliartorluni qulliit allat, atortut assit atukkagut tamarmik suna tamarmi allaasoq. Taavalu nammineq piumasaq anguniarlugu iliuuseqarneq ilikkarsuarpara. Tassa maajinaasoq aallarpusi ilaa. Taava Ottawami aamma paasisassarsiorpusi. Ja. Taanna suna qanoq siunertaqarluni imaqarpa? Tassa naggueqatigut Ottawamiittut pulaallattaavagut paasisassarsiorfigalugit soorlu isiginnaartitsinerup silarsuaani taakani qanoq ippa. Naapilaarlugit aamma. Taavalu aamma nunap inoqqaavi alakkarlutigit paasisassarsiorfigiartorlugit oqaluttuarisaanerit. Imaannaanngitsunik atugaqaraluarlutik kisianni nuannersuarput takullugu isiginnaagassiat tungaatigut suli, qanoq soorlu isiginnaagassianik allanik isiginnaaratta aallartinnginnermi eqqaasarpaat nuna sumiinnerluni kikkut nunarineraat taakkua aamma ataqqissagigut. Inuit nunaat aamma eqqaaneqarpoq. Taava taamaalilluni attortinnarluni. Ja, pissarsiaqarnarsuarpoq. Sunami taava unamminarsinnaasoq illit taakku takusimavigit? Soorlu naggueqatitta atugaat imaannaannginnami taakani, soorlu ulluinnarni inuuneranni systemimut unammisarneri, taakkua takullugit maani aamma ilisarnarpoq, maani aamma amerligaluttuinnaramik taamaattut. Ja. Ilissimi paasisassarsiornissinni suna arlaat tigussaasoq imaluunniit puigukkiussaqarpisi arlaannik? Isiginnaagassiat takutinneqartut alutornarsuarput soorlu takunikuunngisavut maani inspirererfigisinnaasagut. Oqaluttuassartaa assut attortinnarsuarpoq. Aqussinnaanngisannik qullikuulertarpunga. Sakkortungaarmat. Ja. Atugaarnikuusaa. Oqaluttuassartagut aamma eqqaanaramik nunasiaataanerup kinguneri. Ja. Taava tamakkua pillugit isiginnaaratta pikkunarsuarpoq. Immaqa aamma alutorineqarsimassuusi, amerlanngikkaluarlusi tikikkassi. Ja, tassa inuit alapernaattorujuupput naapitsiumasarlutillu, nunarpullu pillugu paasisaqarusussuartarlutik. Amerlasooqartaqaat naalakkarusunnaraluaqaaq. Tassa Iqalunni qaammat naalerpat Alianaat Art Festival pisussaavoq. Tassunga aamma peqataasussaavusi, qanoq piareersarpisi? Tassa sapaatip akunnera tullipajaani piareersarluta aallartissuugut, soorlu eqqaareerparput kulasorujussuussapput isiginnaartitsisussat. Taavalu aamma maani takuteqqilaarumaarlutigut Iqalunnukannginnatsinni. Okay. Taava immaqa tungaanut suut piareersaatigissuisigit? Oqaatsit taavalu scenemiit sumunngassanersut, qulliit, Iqalunniittut attaveqaqatigalugit qulliit, projektorit atortussat, taavalu atisat tjekkilaarlugit qanoq innersut. Tassa massakkut ilinniartut pingasuupput. Illillu aamma ilinniartitsisuuvutit. Immaqa taamatut aallartinnersi, ilinniarnersi iserfigilaassagutsigu qanoq ippa? Inuttut ineriartornersuarpoq. Inuuninni soorlu ineriartorfiginerpaanikuusama ilaat nunat isiginnaartitsisarfiani aallartikkama. Pikkunaq nuanneq. Tassa qangali siunniutereersimaviuk taamatut ilinniaqarnissaa? Kingusiinnaq paasigakku sunngorusunnerlunga ukiut arfineq-marluk qaangiupput paasigakku. Kisianni meerartaareerama utaqqeqqaarama allinerulaarnissaannut qinnuteqarnissannut. Illimmi? Ja, allami oqarfiunngilaq ineriartorfiorsuarpoq. Taava eqqaamavara meeqqat atuarfianni allattarnikuugatta angisuunngortut sunngorusunnerluta. Aap. Taava taanna ilaajuaannarnikuuvoq, kisianni nipituumik oqaatiginikuunngisaannarnikuuara nammineq pigerujuunnginnarlugu. Taava nalaattorneriinnarmik innersuunneqarnikuuvunga piginnaaneqarfigalugu paasigamiuk. Qinnuteqarnikuuvunga. Taava ilinniartut ukua najattaajara imaattoq. Pingasuinnaagaluartut angalareerpata, taava projekti tullia sunaassagunarpa? Tassa angalareerpata feriarlutik aasaanerani sunngiffeqarlutik aallartissapput. Taava tulliani qanoq. Taassuma ilinniarfiup pisortaata nalunngilaa. Ja. Pissanganaq. Ja. Ja, Najattaaja Joelsen aamma isiginnaartitsiartunngorniartoq Tina Fisker Sandgreen aamma Milla Maria Petersen, qujanaq unnuk manna pulaarsinnaagassi, angalalluarisilu. Qujan. Qujan. Sumiiffinnut marlunnut maanna attaveqassaagut, tassalu Arsummut Hanne Jakobsen Qasigiannguanullu Lola Johansenimut. Ja, attavinipput. Siullermik Lola, Qasigiannguani silaq qanorippa? Silarput seqinnarippoq, alianaappoq, aasarpalaarpoq. Saleersuarnissamut tulluuppoq. Hanne, ilissimi Arsummi silarsuaq qanorippa? Aamma ajunngilaq, aasarpalaaqaagut, nuannerseqaaq silaq. Aamma saliinissaminut tikilluaqquserpasippoq. Aap, torrak. Saliineq qanoq ingerlanneqassava? Immaqa Qasigiannguani apeqqut taanna apeqqutigeqqaalaariarlugu. Ja. Uagut ulloq 14. juni marlunngornermi pilersaarutigivarput ullaap qulinut saliineq aallartinneqassasoq. Taava tikilluaqqusineq ingerlanneqaqqaariarluni pinngortitami avatangiisinut aamma pasuteererput Tobias Nathanielsen oqalugiaataa saleersuarnut ammassavaa. Taava taannalu kingorna quliniit pingasut tungaanut saleersuarneq ingerlanneqassaaq. Taava ataatsimiit pingasunut uku suliffeqarfiit namminersortullu tapeeqataanikut aningaasaliinikut nammineq kajumissutsiminnik eqqagassanik illoqarfik iluani aqqusineq sinaaniittunik katersiumaarput, taava eqqaavissuarmullu assartuissapput. Taava saleersuarneq naammassippat pingasunut, pingasuniit tallimat tungaanut nallataarnersiussavarput saleersuarneq ulloq taanna. Illoqarfiup qeqqani pavillonip eqqaani. Grillerilluta peqataasimasut, saleeqataasimasut peqatigalugit, taava nipilersortaralugu Mads Grønvold. Taava sisamat qeqqanut aamma pisarnertut ukiut tamaasa ingerlattagarput, makitsineq taanna aamma ingerlanneqarumaarpoq. Pissanganaq. Qasigiannguani qanoq saleeqataanissamut kajumittoqartigiva? Soqut kajumitsut amerlaqaat, nalunaallattaapput. Taava ukioq manna saligaatsoq aatsaat siullerpaamik aqqutigigatsigit. Taamaasilluta siornarniit allaanerulaarpoq ulluinnarniutissaagami, weekendinitaraluarpoq siornakkunni. Taava uku suliffeqarfiit namminersortut taavalu kommuni immikkoortortaqarfiit peqatigiiffiit innuttaasullu peqatiserinikuuagut. Tassa kikkulluunniit saleeqataasinnaappat? Tassa kikkulluunniit saleeqataasinnaapput. Ja. Tassa Arsummi Johanne Jakobsen, tassa saliinersi ilissi Hanne. Hanne Jakobsen. Hanne Jakobsen. Ja. Ja, utoqqatserpunga. Imaat, Arsummi saliinissaq qaqugu ilissi aallartissuisiuk? Tassa aamma 14. juni aalajangiinnikuuarput. Taanna nunaqarfimmi aqitsisut aningaasalertarpaat nunaqqatigiit tamarmik, kajumitsut peqataassapput, 14. juni ataatsinut aallartissuugut taava imeruersaannaatitallu sassaalliitigineqartarpoq taavalu aamma kaffeqarumaarluni. Taava naammassippat saliineq aqquserneq sinaani taakku puussiarsuit iliveqartarpaat. Taava kommunimi aqqusinilerisut katersivisarput eqqarlugillu. Taava makitsiumaarpugut aamma peqataasunut billetsinut agguaareerutta. Taamatut ataatsimualaarluni ajunngitsulioqatigiittarneq Arsummiunut aamma pingaaruteqarpa? Ja, tassa pingaaruteqarpoq nunaqarfiit salittarnera qangaaniillu ingerlanneqarami, meeraagattali siullermik atuartut. Upernarneri aputaaraangat atuarfimminngaanniit saliineq ingerlanneqartarpoq taamanikkut atuartut amerlagallarmata. Taava aamma ukiorpaalunngorpugut nunaqarfimmi aqitsisut taamatut aaqqissigaannik nunaqqatigiit tamarmik saleeqatigiillutik pisarput. Taamatut aamma præmialerlugu. Kusatsittaqaaq assut aamma saligaatsitserusuttarami nunaqqatigiit qujanavittarput. Tassa aasakkuunerusoq saliinerit aallartikkajuttarmata. Soorlu immaqa aamma Qasigiannguani Arsummilu ukiut kaajallallugu aamma saliisoqarsinnaasarpa? Arsummi eqqarsaatigalugu tassa nunaqqatigut eqqaminnik assut saliinissaminnik pingaartitsisarput. Taavalu aamma ataasiakkaaqarluni illumi avataani aamma saliisartuni. Taanna qujanartaqaaq nunaqarfipput takujuminartinniartaramik. Qasigiannguanimi? Qasigiannguani aamma ataatsimut isigalugu eqqummaaripput saliinissap tungaatigut. Taama una eqqaalaassavara illoqarfimmi eqqaaveeqqanik ilieraanikuugami kommuni akilikitsuaqqanik. Taakkulu arsakoorfittaqarput, taakku atorneqarluartarput, taava atorneqarluarnerit ersarittorujuullutik. Taavalu ukiut tamaasa kommuni allaffiuni eqqaavissanik puussianik aallertoqartarpoq. Taannalu atorluarneqartaqaaq, ukioq manna juni 14-ip tungaanut killilernikuuarput taanna, ullut taanna salersarnermi ingerlannermi killingititaq. Taanna aamma soorunami ukiut tamaasa saliinerit eqqakka aqquserneq sinaani ilinerani kommunimi saaffiginnissutigineqarnerani tigoorartarpagut eqqaavissualiaallugillu. Katersanik amerlaneqqusaattoqartarpa? Siornatigut taanna atorneqartarpoq ukioq manna ataatsimut kiilut puussiat qassit taavalu eqqakka qanoq annertutigineq oqimaassuseqarneri tamakkua missingersorneqarumaarput. Hanni, ilissimi? Uagut tassa ataatsimut katersiinnartarpugut aqquserneq sinaani iliveqarlugit, taava peqataasut tamarmik agguaaffigalugit. Taamatut. Alutornassamaaq, naggataatungaatigut naatsunnguamik qanoq kaammattuerusuppisi innuttaasunut immaqa suli eqqarsaatersortunut saliinissamut, qanoq kaammattuerusuppisi? Hanni siulliunniaruk. Uanga taamatut nunaqqatigiit taamatut una kaammatsissavakka pisarnermisut peqataaqqullutik. Aamma tamarmik kajumittarami nuannivittarpoq nunaqarfipput taava ullortunersiunnginnitsinni tamarmik eqqagassat katerserneqartarami. Uagut aamma kajumissaq aqquneqaaq maani illoqarfitsinni, ullorsiunnginnermi tassani, 21. juni taanna pisartoq, peqataaffiginissaanut taavalu illoqarfipput saligaatsuunissaanut taanna ukiut tamaasa anguniartagaq peqataaffiginissaa. Una nuannequtaasarami aamma suliffeqarfiit assigiinngitsorpassuit namminersortut præmianik aningaasaliillutik taavalu imaluunniit sassaalligassanik tunisisaramik taava ataatsimut isigalugu soorlu Qasigiannguani suliffeqarfiit peqatigiiffiit allallu namminersortut kommunimi immikkoortortaqarfik aningaasaliisuusarput ulloq tassani. Ja, Hanne Jakobsenimut Lola Johansenimut qujavugut unnuk manna peqataasinnaagassi. Ajunnginniarisilu. Qujan ilissilu. Qujan ilissilu. Imaatigut sillimaniarnermut saappugut, aasaannakaseqaaq angalaarujoornerit, aalisariarnerit, pinialunnerillu aallartereerput. Asimi angalaneq nuannerseruttortoq motorimik unittoortoqarsinnaavoq, taamaattumik sorpassuit eqqumaffigisassaapput. Ilanngutassiamik siorna aallakaatitatsinnit takusaqalaassaagut. Imaani angalatilluni ajornartorsiulissagaanni ikiortiserineqarsinnaasut ilagaat politiit angallataat Sisak, taakkulu avalakkasuarsinnaasarput. Tassa angallamut ikigaangatta, 5 minutsit ingerlaneranni aallarsinnaasarpugut piareersapallariarluta. Ajornartorsiut sila sioqqaarani takkussinnaasarmat sila imaannaanngikkaluaq Sisak annaassiniarsinnaasarpoq. Una Sisak akiuussinnaarsuuvoq silamut, apeqqutaaginnartarpoq. Isumannaallisaanermut tunngatillugu naalagaasut killiliisinnaanera tassani apeqqutaaginnartarpoq. Pisinnaarsuuvoq. Anorlilaajuttorsuaq annaassiniartarpugut ajornartorsiutiginagit. Aasami imaq qillariinnanngortalillaraangat avalakkusuummerneq noqitassaanani takkuttoq ikinngeqisut misigisannguatsiarpaat. Ilimasunngeruttorfimmili ajornartorsiulertoqarsinnaammat pingaaruteqarpoq sillimaniarnermut atortut atoriaannaanissaat. Taamaattumik sisammi Naalakkap inassutigaa annanniutit atisakkat aaqanngitsut, ilaasa aatsunik taasagaat, iputit kiisalu VHF radio minnerpaamik nassatarineqassasut. Aammaligooq pingaaruteqarpoq annanniutit pullattartut ilumut atoriaannaanersut misissornissaat. Aana mundstykki. Soorlu timmisartumi. Pullannera millivallaassapput nammineq pullanneqarsinnaavoq. Minnerpaamik ukiumut ataasiarlugit. Soorlu angallateqaraanni, singitsileraanni tamakku aamma pinngitsoornagit aamma tjekkertikkaanni akilersinnaanerpaajusarpoq. Aamma piumasaqaataarnikuuvoq umiatsiaararsuttut. Ikiortariaqalerfimmilu ikioqqunermi pingaaruteqarpoq erseqqissumik nalunaaruteqarnissaq. Siunnersorusunnarsinnaasarput sumiiffimminni uneqqullugit ajornanngippat kisarsinnaagunik kisarlutik, taavalu aasiaraatigut aqqutigalugu politiinut attaveqarsinnaapput imaluunniit ilaquttatik attavigalugit, taamaalillutik isumannaannerusumik inissisimassapput ikiortissat takkunnissaata tungaanut utaqqerusaarsinnaallutik sila tunngavigalugu. Tammaraanni sumiiffik tammarlugu ingerlaniarsarinnaraanni allarujussuarmik pisoqarsinnaagami. Ammassaat tamassa kangerlunni puttalereerput aammalu erinanarserianngitsoq eqalunniarneq aallartilerluni. Taamatuttaaq puisinniat allanillu pinialuttut angallatingaatsialereerput. Ilaatigullu ikiortissap takkunnissaa utaqqinarsinnaavoq aammalu putsernerani sumiiffik nalunarsisinnaalluni. Tassa apeqqutaasarpoq, soorlu uagut VHF pejlereqarpugut sumiiffitsik naluppassuk. Taava ajornanngippat sarfaq sipaarlugu soorlu raatiukkut oqaloqateqarnissaminnut, sarfaq sipaarunikku raatiukkut attaveqarsinnaanani taanna pingaarnerutillugu. Taamatut iliortarnissaa innersuussutiginartorujussuuvoq. Attaveqatigisinnaaneri kipinnginnerussapput aamma aasiaraatigut ilisimasakka malillugit attavigillattaajuaannartarpai aasiaraatigut apeqqutissaqarutta imaluunniit arlaannik paaserusuttaqarutta aasiaraatigut ilaanni pingatsiullugu suliaq ingerlattaratsigu. Taamaammat soorlu raatiut, FM raatiut sukujussuit ilaasa ikumateriasaartarpaat, taakku qamiterlugit raatiup kisiat ikumatikkunikku pitsaanerussaaq. Qaammatit tulliuttut imaatigut angallattoqangaatsiassaaq. Taamaattumik pingaaruteqarpoq isumannaatsumik angalasarnissaq. Angallat tatiginngikkutsigu taava aallarata. Misigisimagutta angalanissarput isumannartuusoq taava aallarnaversaalaarta. Kisianni misigisimagutta angallat atugassartut tatigalugu taava angalasat taava isumannaannerpaassaaq taanna. Ja, pulaartugullu aajuku nutaat, tassa politiineersoq Viggo Johansen aamma imarsiornermik ilinniarfimmeersoq Hans David Ezekiassen tamassa. Qujan. Sukujuuterpassuaqarpugut, taakku erniinnaq tikikkumaarpagut. Tassa aallartikkatta oqaatigivarput imaatigut sillimaniarneq sammissallutigu. Tassa imaani angallannikkut eqqaamasassaqaaluttartoq takuarput ilanngutassiami. Viggo, tamakku maluginngikkaanni qanoq pisoqarsinnaava? Ajornarpaamik pisoqarsinnaavoq, tassa imaappoq inuuneranik naleqarsinnaammat. Ujakkagut, annaanniakkagut ilaa nassaarinngitsoortarpagut imaluunniit ajunaareersimasut nassaarisarpagut. Hans David, imarsiornermi ilinniarfimmi imaatigut sillimaniarneq qanoq ilissi ilinniartitseriaaseqarpisi? Immaqa pingaarnertut ilinniartitsissutigisarparput aalisartunut imaani sillimaniarneq imaluunniit isumannaallisaarneq. Qallunaatitaasarpassuusigahi. Taava kisianni taakku saniatigut Toldbagsinik taaneqartartut aamma ingerlanneqartartut 12 angillugit imaluunniit tikillugit ilaasoqarsinnaasunik imaluunniit angallatsisinnaasunik ilinniartitsisarpugut. Ja. Tassa ilinniarneq aallartikkaanni, ilinniarneq aallartinneraniilli sillimaniarneq aamma ilaareertarpa? Ja, tassa aamma qanoruna, sungiusaanitta ingerlanerani imaattortarparput, sikkerhed, sikkerhed, sikkerhed. Ila qallunaatut oqaatigisaraluarparput kisianni kalaallit isumaqaannarpoq taanna isumannaallisaaneq, isumannaallisaaneq, isumannaallisaaneq. Taanna uteqattaartuaannavittarparput aallaqqaammut aallartinnitsinninngaanniit sungiusarnera tamaat, ilinniarnera tamaat. Tassa atuarsoqqaariarlusi taava kingorna immaqa timitaliillusi sungiusarneq. Ja, ja, imaattumik. Uku imaani sillimaniarnertarpiaa imaattortarpaat, qanoq atuagarsalluni, taava ikiueqqaarneq aamma ilinniaqqaalaariarlugu taava imaanut nammineq aqqarlutik, tassa qanoq overlevelsesdragtinik taasarpagut, uanga ima ateriarlugit nammineq immaqa issigaattarput taavali redningsflåde, qanoruna, annianniup pullattagaq, pusingaasut nammineq inuit ataasiakkaarlutik nammineq aamma tamarmik makitsinniaqattaartarpaat. Nuannarineqartartorujussuuvoq, taanna sammileraangamik. Viggo, tassa ukiuni kingullerni nalunngilara kisitsisaataateqaaluttutit, kisianni tassa imaatigut angallattoqartillugu immaqa amerlanerukkajunnik naluara amerlanerunersoq, kisianni ujaasinerit ataatsimut isigalugu qanoq isikkoqarpat? Ujaasineq ataatsimut isigissagaanni pingasunut avinnikuuvoq. Tassa imaappoq imaatigut angallattut, nunakkut angallattut, aammalu silaannakkut angallattut. Taakkua immikkoortittarpagut. Katillugit tamaviisa assersuutigissagutsigu 2019-imi 83-iusimapput, taava 2020-mi 44, taava 2021-mi 72. Ukioq manna sapaatip-akunnera kingullermi kisikkatsigit, ukioq manna 2022-mut angallanneq aallartilaaginnartoq 14-inngoreersimapput. Taava taanna qanoq isumaqarpa? Taanna isumaqarpoq ukioq manna aamma naatsorsuutigisinnaagipput suliaqangaatsiassalluta. Taamaattunik. Ujaasinernik. Ujaasinernik annaassiniaanernillu. Ukua politiit angallatsitaavi ujaasinermut aamma tassa atorluarneqarpa maannamut? Tassa atorluarneqarput, ukioq manna marluk nunaqaaniinnikuupput ukiunera pissutigalugu sikuuneralu pissutigalugu. Kisianni marluk imaaniitiinnavinnikuuvugut. Taassuma saniatigut sisaat marluk suli atorpagut. Sisak 80 Sisimiuniittoq, aammalu sisak Nuummiittoq. Nutaartaavoq Tasiilami massakkut angallataateqalernikuugatta, siornatigut angallatseqarnikuunngikkaluarluta. Kisianni aamma taakkua angallatit ujaasinerni immaqa aamma annaassiniarnernilu atorluarneqarsinnaapput. Aamma. Tassa atorluartorujussuuagut taamatut. Aamma ukua politiit angallataatut atortorissaarutitigut aamma assinganik immaqaluunniit aamma nutaanianerusunik peqarput. Tassa imaattoq inatsisit assigiinngitsut eqqarsaatigigaanni maannamut nunatsinni atuuttut, tassa imaatigut angallannermi imaluunniit nammineq angallateqarluni angalanermi inatsisit sukateriffigineqarnikut assersuusiorfigilaarsinnaavigit? Inatsisit Qallunaat Nunaanni atulernikuut assersuutigalugu pineqaatissiisarnerit. Suli nunatsinni atuutilinnginnami una umiatsiaaqqamik imaluunniit angallamik mikinerusumik kørekorteqarnissamut. Taamaattumik pineqaatissiissumik taakkua ilaanni ajorput. Suli ukioq manna naak Qallunaat Nunaanni atuutilereernikuugaluartoq. Kisianni pineqaatisseeriaaserput suli ullumikkumut ingerlavoq, tassa imaappoq pingaarnerusumik akiliisitsineq aammalu pisariaqartillugu arsaarinngissuteqarneq tamakkua suli atorneqartarput. Akiliisitsinermut tunngatillugu ima eqqaalaarsinnaavara, imigassartorsimanermut eqqarsaatigigutsigu tunngappat. Taava imigassartorsimanerata annertussusaa aammalu aningaasaqarniarnerata annertussusaa aallaavigalugu pineqaatissiisoqartarpoq. Ja. Tassa sammisarput uterfigeqqissavarput, massakkut Qaqortumi aalisartoq piniartorlu qanoq sillimaniartarnersoq paasiniaaffigilaariartigu. Meeraasinga tassa pinialuppiaannaavittuuvunga. Terkel Poulsen aalisartuugami angallatimini nassatassani isumannaarsaarluarsimavai. Uulia uanga nassakkajunnerisarpara kinguaartissatut. Aammalu soorlu kilissagaanni ajutuusagaanni matsisissaq nassartarpakka. Aana radio iluarniitarpoq. Radio iluarniitarpara siallaleraangat immannginniassammat. Nassartagaq uanga itsinnikami aamma GPS-eq. Tassa taanna ajortunnguakkit assammik taasartarpara. Tassa taanna pingaarnerpaarpagu radioqarnissaq GPS-erlu. Radioqartinnanga nuannerneq ajorpoq. Radio pigitinnagu aasarluni, soorlu amigaateqartutut aasarluni nuanninngilaq. Motorili unittuusagaluarpat Tikkili aamma sillimavoq. Iputaana. Aappaa umiatsiaqqap aappaaniikkami. Taava aajuku marluk. Aakanna aappaa. Pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq ajutuusagaanni, maskiinamut ajutuusagaanni anguaatissaq. Kaasarfimmini aamma peqarpoq. Nukkusartaa aamma tassa qimassinnaavinngilara nukkusartoq. Maali Filemonsen Kalaaliminerniarfimmi aallarnissaminut utaqqisoq sillimaniarnissamut isumannaallisaaneq aamma pingaartitaraa. Pinngitsoorani ilaaffissaq arlaatigut isumannaallisaanermik atortunik peqassooq. Kisianni angalasartut tamarmik immaqa aamma nalunngittariaqarpaat suna pigissallugu angallatimik. Aalisartumut uteqqeriarutta ajunaalernermi kalerrisaarutit arlaatigut atorfissaqartinnikuunerai apeqqutigaara. Naamik, ajunaalernermi atornikuunngilara suli. Taava oqaatsioqartarpunga ilaanni nassartaga. Nassartaga aamma qimanna ajunngajappunga una ajutuusagaluarpoq sillimmatitut. Ja, taamaasilluta Qaqortuminngaanniit takusaqarpugut. Hans David Ezekiassen, illit nerrivippit saavaniittut taakkua sumoortuuppat? Isumannaallisaanermi immaqa tamarmik atortuupput uani saanniittut. Soorlu una immaqa soqutaanngitsutut isikkoqaraluarpoq kisianni qallit umiatsiamik ammaannartumikkaanni pisariaqarujussuusinnaavoq umiatsiapput tuppat qalisinnaanissarput ilaa aamma eqqarsaatigalugu. Taamatullu aamma umiatsiapput tuppat imaattumik nammineq annatsinnaanissaat qulakkeerniarlugu, ukua imaattut aqanngitsigisanngivit, redningsvestit, atisissaavoq, assigiinngitsut marluupput, Imaat atsigiikkaluarput, periaasiat atsigiipput. Taava kisianni ukua natsitaarisakka atsigiit marluupput. Aappaa anutut atillugu katassinnaajunnaavissavillunga atisagaavoq taavali. Aappaa immaqa kavaajatuunerusoq immaqa atiinnarlugu imaattussinnaalluni. Suu, una oqimaalaarpoq. Suu. Tassa nalinginnaasuuvoq una angallateqaraanni pigissallugu. Naamik, tamarmik immaqa nalinginnaasut oqaatigisinnaavara, ukua tamarmik immaqa nalinginnaasuupput. Taava kisianni qallunaatut oqartunik smagerbi, ila suna iluarineranillu unammineq imaattoq. Ukua taanna tiunnisat, imaat una. Anutaqarami, taanna anuta naateqattaartarnera pillugu imaat, anoqqaneruna. Ni akinnerisigertillugu uunga naatittagaq. Taanna ilaasa naateqattaartarnera iluarinngisaramikkit taamaammat una toqqarusuttarpaat. Aappaa sutaqanngitsoq taanna. Uuma pitsaaqatigivara qanilluunniit immaqa portusuuminngaanniit nakkarlutik imaattoq qanoq taligu imaaligaluarpat katatsinnaanngilarput taanna. Qajannaarsornikuugami. Aamma una taamaakkaluarpoq kisianni soorlu annoraatut immaqa katatteeriasaarsinnaagatsigit taanna imaattoqutigalugu, qanoq. Taanna eqqarsaatigalugu. Ja, ja. Taakkua saniatigut innersuunnartarput ikiueqqaarnermut atortuaatsaarati aamma natsarneqartarnissaat. Uani puutsiaraanngillugu imaattappat kisianni amerlanerpaarpaat pigineqartarput imaattumik karseerinngormat imaluunniit imaattumik immaqa taskeerinngormat. Immannguaq kivilaarlugu. Aappi. Imaattumi. Ikiueqqaarnermut. Ukua natsataakka imaattut iluaniittartuupput, redningsflåde, annanit pullittartut. Pisiassaasarpa aamma immikkut? Ukua redningsflådemi imaattaraanni assipajui imaattoq ilanngunneqartarput suu. Kisianni qinigassaqarami aamma soqanngitsunik qanoruna, imaattunik imaqanngitsunik. Taava taakkua ukiut qanoq sivisunerusukkaarlugit tamarmik misissortittartussaagamik, ukua imaattut. Taava aamma ilaliillugit imaattut ajunaarnermut kalerrisaaratit, immaqa takeqqusaaratit taaneqarsinnaasut. Taava ajornartorsiulersimagutta qummoortartumik aallarteqqaariarlugit taava immaqa angallamik takusaqarsinnaalerutta tusaasaqalerutta ukua kujuleertut imaluunniit tigummiartanga takoqqusaarutitut imaattussinaavoq taava ornissavaatigut taassuma imaluunniit takilissavaatigut. Una pujuliortoq qalipaatigissavaa imaluunniit? Ja, immaqa immaminngaanniit soorlu imaattumik umiatsiaminngaanniit angallammut atorlugu immaqa takujuminaalaarsinnaavoq kisianni timmisartuppaluk tusaagaanni taava taanna pujuleertitsisut aallartillugu qulaaninngaanniit ersarissorujussuuvoq. Ersarissorujussuuvoq taanna. Ja. Imaattoq. Ja, ja. Unamiuna sungaartoq suna? Una. Naa, aappaa una. Una. Ja. Taannaana imaattumut saartumik taasarpaat, natsatsanerlugu, natsatsannginnerlugu suleqatigiit imaattoq oqaloqatigalugu, aalajangiinnerat natsarlugu. Imaattoq uanngaanniit pisarinnerugami. Una radarimi takuneqarsinnaasarpoq ungasissiminngaanniilluunniit. Imaattumik taava radarikkut takuneqaleraangami toorneranngortut qanoruna erseqqaartarput. Taava ornileraanni qalliartornerani ersaritsiartuinnarluni taava qulakkeersoorput, ajornartorsiortup ingerlatitarigaa taanna. Taava uuma imaattoqutigivaat una allaanerulaarpoq. Taanna pisarinerulaarpoq imaattumik Radiostyrelsimi taasarinerpaat. Imaluunniit taakku radiumi akisussaasuusut kodemik tuniseqqaarlutik aatsaat una atorsinnaasarami. Taava umiatsiamut ikkunneqarsinnaallutik, umiatsiaq kivippat nammineq puttallarluni taava sumiffissineqarsinnaajuaannartarluni taanna imaattoq. Akisuukasiusimassapput immaqa. Taakku akii qularnaatsumik imaattussinnaanngilakka, okay, taasissinnaanngilakka qanoq akeqarnersoq. Taamaallaat oqaatigiinnarsinnaavara, uanga inuunera uuminnga nalikinneruva, ila taamatut imaattorlugu. Ja, ja. Taanna. Ujaasinermi aamma taanna iluaqutaasimassaqaaq aamma. Tassa ujaasinerni, qanoruna, kalerrisaarisarpoq imaattumik satellitsinut, satellit aqqutigalugit kalerrisaaraluni, uaniippoq imaattumik følereerasannguaq immamut tukkaangata kalerrisaaraluni aallartittoq. Taava taakkua sakkutooqarfinninngaanniit imaluunniit tigoqqarneqartarput taava ingerlateqqinneqartarput nunamut, soorlu nunamut suminngaanniit aallakaatinneqarfianut. nalunaarutigineqartarpoq taava ujaasineq aallartittarpoq. Ja. Taakkua imaattallugit. Taava taakkua uani pingaarutilerujussuit ima kingulliutilaarpakka taakkua, ja. Una soorpasinngitsorujussuartut isikkoqarpoq imaattoq. Sølvpapiriasaannanngiuk inimut tippituup poorineqarsinnaasoq. Qiialersimagaanni unittaassimalluni imaluunniit immaqa masitsimalluni oqorsaaterujorujussuusinnaavoq. Apeqqutigineqartarpoq kuulti sølvilluunniit qalliitsanersoq taanna uani ilanngutilaaginnarusuppara apeqqutaanngilaq arlaat qalliinersoq ilalluinersoq. Taanna oqaatigilaaginnarlugu. Initunngilaq aamma. Inikitsoq kaasarfimmeerisinnaavoq imaluunniit tassami sumulluunniit ilisinnaavat imaattumik. Tigusariaannaajuaannarluni. So. Ja, ja. Yes. Taava inuliitsoq taanna nutaavilaartorujussuuvoq imaattumik. Satellitsi aqqutigalugu kalerrisaarut. Assigiinngitsut marluk pineqartarput, imaluunniit pineqarsinnaapput, aappaa maileritit, qanoq allaqattaarluni atorneqarsinnaalluni taavali aappaa toortagaq programminissaariarluta taava nalunaaginnarluta ajunngilanga imaluunniit ikeertariaqarpoq ornitsiga. Taava imaattumik positioni tamaasa ilanngullugu nalunaarutigisarpai. Immaqa aamma tassa umiatsiaararsortunut taanna piukkunnarluarsinnaavoq. Tassa inikittunnguuvoq. Ja. Immaqa isumassarsiarineqaqqaarami nunani tamakkua nunani pisittartunut sananeqarnikuuvoq kisianni paasiartuleramikku sumi tamanna atussinnaasoq, imarseertut aamma amerliartuinnartut taanna pigisaleriartuppaat. Amerliartuinnaavipput. Ja, ja. Aamma innersuunnartorujussuuvoq pigineqarnissaq inikikkami akernutaanani ila nasserneqarsinnaajuaannarluni. Taava una kingulliullugu taanna imaattuaatsoq. Radio Kalaallit Nunaanni pisariaqartorujussuuvoq pissutigalugu aatsaannguaq aamma oqaatigineqarata nunaqarfik illoqarfik qimakkaanni atasteratik immaqa pitsaanersarivaat, Kalaallit Nunaanni taanna suli Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Assiutigalugu soorlu Paamiuninngaanniit aallaraanni, Paamiut avataata talittarfiit qeqertat imaattaraanni mobiili attaveeruttarpoq. Ila talittarfiit qimalaalaaginnarlugu mobiili attaveeruttarpoq. Kisianni radio attaveqartuaannartarpoq. Taava ilaatigut apeqqutigineqartarpoq aamma kikkunuku radioqarsinnaasut. Kikkulluunniit radioqarsinnaapput taanna qanoq inatsiseqartinneqanngilaq. Taava kisianni imaattoq atuisinnaasut kisimik inatsiseqartinneqaannartut taanna. Taamaakkaluartulluunniit ajornartorsiortut kinaluunniit radio atorlugu ikiortissarsiorsinnaavoq aamma. Torrak. Imaattoqarnani. Viggo, ujaasinerni assersuutigalugu immaqa naggataatigut kaammattuutinnguanik kaammattuuteqarsinnaaguit soorlu immaqa naluara ujartakkasi nassaarineqaraangata imaattoq atortut pigineqareertarpaat imaluunniit amigaateqartarpaat? Amigaateqartarput ilaatigut, pingaartumik una Hans David taasaa radioarannguaq taanna amigaatigineqartarpoq amerlasuutigut. Pissutigalugu uani isumaqartoqartarami mobiltelefon naammattoq. Soorlu Hans David oqarneratut mobiltelefon nunaqarfik qimakkaanni, illoqarfik qimakkaanni attaveeruttarpoq. Taamaattumik atorneqarsinnaajunnaarluni. Aamma soorlu takutitassiami takugatsigu radiokkut kaaleraanni aamma sumiissusersineqarsinnaasarami, assersuutigalugu politiit angallataaninngaanniit sumiittoq una. Kisianni aamma kingullertigut takuleraluttuinnarparput una kalerrisaarutinnguaq satellitsinut nassitsisartoq atorneqaleraluttuinnartoq, taamaattumillu aallartitsisut sukkasoorujussuarmik ikiorsersinnaasarpagut. Kisianni aamma kaammattuutigerusuppara angalaarniaraanni aamma kalerriuarnissaq sumunngarnissamut, qaqugulu tikinnissamut, suut nassatarinerlugit. Pingaaruteqartorujussuuvoq tikinngitsuussagaluaraanni uagutsinnut nalunaarutiginninnermut paasissutissanik sapinngisunut amerlasuunut tunniussisinnaanissaq. Immaqa aamma angalaartut ilaat oqareeraluarlutik uungalerpunga, kisianni immaqa allamut saqisarput. Aap, taanna nalinginnaasuuvoq, kisianni aamma kalerriuarsinnaanissaq aamma taanna pigineqartariaqarpoq. Taamaattumik aamma angalasut allat aamma kalerrinneqarsinnaapput Uunngaaraluarpunga kisianni allamut sanguvunga. Ilisarisimasaqaraanni qanittuani aamma kalerriisoqarsinnaavoq. Ja, nuanneraluaannarpoq aamma paasissutissat pingaarutillu unnuk manna tusarpagut. Tassa Viggo Johansen aamma Hans David Ezekiassen, qujanarujussuaq unnuk manna maaniikkassi, ukulu atortut aamma takutillugit. Aamma isiginnaartitsisartunngornianut Dina Fisker Sandgreenimut, Mille Maria Petersenimut, ilitsersuisumullu ikiortimut Najattaajaraq Joelsenimut, volleyballertartullu kattuffianneersut Elna Heilmannimut Aalipaara Kreutzmannimullu qujavugut. Minnerunngitsumillu Aasianniit Arsummiit Qasigiannguaniillu peqataasut qujaffigissavagut. Unnuk atorluarisiuk.